Biji, siap. Also is very good to, yes. Bahasa Cina. Mandarin. Tahu di sana mah tahu. Tahu itu pun tahu di sana loh. Anak muda tahu di tahu, tang ting tang bor tang ting tang bor. Santai, coy. Nunas tepuk tangan untuk penabuh ini. Ini mara hebat. Segegong Candraning Tias. Candra artinya cahaya atau bulan. Ning Tias, ning artinya ning, bersih. Tias artinya hati. Cahaya memunculkan hati yang bersih dan ning, luar biasa. Hebat. Segegong madué, taler niki wénten pemuda sané mapesengan Catur Eka Prasetya. Catur artiné papat, Eka artiné besik, Prasetya artiné janji. Berarti ané papat dadiang besik, ané papat majanji dadi besik. Kéto mirip. Coba cek. Pang sing pelih. Kenapa disebut catur? Karena ini terdiri dari empat banjar. Banjar Panca Warga, Panca Jaya, Panca Yasa, Panca Darma. Adi nyak kéné panuné, oh. Panca Warga, Panca Jaya, Panca Yasa, Panca Darma. Panca Warga ngomong ke masyarakat. Panca Jaya ngomong kemenangan, Panca Yasa ngomong ané madan kegiatan atau prakerti, ané Panca Darma ngomong tentang kebenaran. Satu kesatuan menjadi pemuda yang luar biasa. Hebat. Tumben yang ngepung ini empat banjar dadi satu pemuda. Dini di bumi Mengwi Tani né, tapi ada pelet nggih. Pelet, aduh nggih. Hah? Apa? Pura pelet. Nah, mana baru takut pelet kan, pura pelet. Hebat, wantilan baru. Né mara hebat acara, setonden mulai hujan bales. Nggih. Men nak pertoyan dini nak angkala ada madan ada telaga dini nak mula ngomong yéh, kalau ngomong mong wé, mong wé itu ngomong yéh. Asal ba pertoyan ya pasti ba ada sabeh. Tuh ciri ini. Kadang kala kan raga kita berpikir asal ada yadnya misi hujan jelék, orang jangan salah. Dija nak pidan mayadnya, ngudiang nak pidan mayadnya. Tujuannya nami nunas kerahayuan, nunas hujan. Hujan itu penyatuan antara Bapa Angkasa dan Ibu Pertiwi niki menjadi satu kesatuan. Niki yadnya ané melah. Kéto nak pidan. Yang terjadi hujan kan jelék mih. Sing nyidang tiang mayadnya, Pak, jangan salah. Ngalih nak hujan, angkala zaman pidan ada muncul tari kecak kan napi mawinan. Tuh benar nunas hujan, angkala kéné pidan. Igel-igel aluh tuh zaman primitif. Ngidih hujan kéné limané. Karena sing bisa mabanten. Yang jadi kan mabanten. Tiang yakin ibu-ibu niki di mana madan mungkin tadi tiang yakin pasti sering mabanten kan. Awai kuda, pang kuda munggah nyenang awai, Bu. Cepok, kurenan tiang pang empat, Bu. Nggih, pertama di TikTok, kedua Facebook, tiga Instagram, yang keempat baru di pelinggih. Angkala Betara maan canang sisa. Nah, kéto zaman jadi mayadnya, nah foto malu, ngajeng foto malu, dot mabanten foto malu. Nah, kéto angkala kurenan tiang, Bu, yakti nih. Gan niki beberapa teng désa, napi mawinan kénten. Jani nak zaman ngisi HP, kurenan tiang contohnya tuh. Yang pidan zamannya spiritual, jani zamannya selfie-tual. Kan di pura ten canangé becil lo, HP nyemak malu. Bo nyemak HP, bo ngalih ruangé. Mak, mai. Ngudiang foto. Bo bergaya sambil pemedal. Oh, dugané samuang mungkin désa apa mawinan. Ya like, Bu. Ida Betara Rangda Barong Konyang ngadeg iya jadi ngayang rejang. Lima teng ébot ngisi HP, live TikTok. Ané teng awan ngisi dupa. Tungkul matané di HP kéné. "Hai guys, aku lagi TikTok guys. Ini Ida Betara Rangda matanya ngelip guys," gitu yo. Oh, tungkul matané di HP ké sing bener limané ngisi dupa. Jadi sanggul timpalé menyongket dupa. Makudus nggak timpalé. Payu denda désa dia. Makanya kéto nak gumi jadi perkembangan zaman. Patuh cara nik-nik mangkin, angkala cara titiang nunas ngiring generasi kita harus dipedulikan sareng sami, terutama pemuda yang riki mengwitani memberikan contoh empat pemuda menjadi satu, niki hal yang luar biasa, perlu kita tiru. Yakti, napi mawinan kénten yang pemudanya bersatu, tiang yakin jago Bali di jebos, nyén kar ngisi Bali. Coba bayangkan jani, hotél liu, vila liu, penginapan liu, tapi pis sing tepuk. Tamu liu ke Bali, tapi nyén kadén ngendel. Jani ormas-ormas liu ke Bali, kar kudiang Bali nih, nyén kar ngaman Bali. Maka dari itu, mari dari pemuda semua bersatu, banjar bersatu, désa bersatu, pecalang bersatu. Inilah kekuatan yang paling mulia di Bali. Penting niki. Yakti nunas sing banget pemuda riki, jak né bener penting né salut ya. Napi malih nyangi nunas ampun gengsi-gengsi di Bali. Artinya gengsi kan di Bali itu liu juga ya. Tapi raga kadang gengsi, dagang saté sing nyak, dagang bakso sing nyak, dagang pecel lélé sing nyak, tegar raga Bali nak. Jak kuda ja ngelah warung mangkin. Coba nang indayang ini kadang kayun-kayun nang. Jak kuda nak Bali ngelah warung. Kadang kala raga bangga kau bos. Yang penting kau bos padahal raga lacur kéné nang pedagang. Bos, mau tambah sambal, Bos? Oké, kéto raga. Coba jani raga pedagang, cara mangkin dari empat pemuda ini bersatu. Coba jani ngisi wilayah Mengwi nih. Di Taman Ayun ada dagang bakso, jak dua, dagang saté, jak dua. Oh, konyang wilayah nih isi. Bayangkan dagang saté niki ampura pin banget. Kadéna rendah ngaten. Gedéna kén bondrés, gedéna kén PNS gaji itu. Sekali yang medagang maan 500 ribu. Yén pang telu yang medagang maan 1,5 juta. Bayangkan 1,5 juta kali 30. Kuda jinah nika. Ternyata gedéna penghasil yo, walaupun ngenah rendah, tapi jangan salah, dia bukan orang rendahan. Dia hanya mau merendah tapi meninggikan derajatnya sebagai manusia. Nika hebatnya. Penting niki. Pang sing kéngkén raga gedé cara kati bamuk, ngrené pakaianné tapi tengahné puyung. Yén titiang ampura, dija-dija tiang nunas mangkin ring pemuda titiang sami, jeg pelajin seni budaya. Yén seni budaya ni ilang, mani nyén ké ajak buin berjuang. Ni pahlawan yang sesungguhnya seni niki. Nah, luar negeri teka ke Bali ni apa alih? Seni budaya, bukan beton ni. Makanya ni penting dikuatkan. Yén pun ni kuat seni budaya, apa adané yadnya majalan jeg niki luar biasa tu. Makanya ring ibu-ibu, jeg mapayas mangkin, Bu. Bila perlu, jeg odalan, da takut mapayas, mapayas. Kadangkala tiang mapidan kéto, Bu. Ring ibu-ibu taler niki nggih, ampura tiang cuma jelék pidan, Bu. Jelék tiang kéngkén, teka uling ngigel tepuk kurenan masaré jeg uyut pa tiang. Jeneng nyi medem ké gén nyi, tepuk tiang mapayas uyut tiang, jeneng nyi mapayas ké gén nyi. Cang orin nyi ngalih gaé, nyi jumah mapayas ké medem ké gén nyi. Cang orin nyi ngalih gaé, jadi kéné carané, nyi magaé, cang jumah ngoyong. Kadén nak kurenan kar ngambul, sing masaut ya. Oh, kéto keneh belié. Nah, beli jumah, cang magaé, magaé saja ya, Bu. Tiang jumah, ternyata berat jumah tu. Ngepel, manting, misi nyakan, banten saipan, banten canang, ngurus panak, ngurus né madan nak tua, misi maang amah siap, maang amah kedis, maang amah céléng. Jeg makejang ternyata, makanya ngidih pelih dia yang kurang dia. Ma, suud pedih nah. Bapak jeg magaé, mama jumah ngoyong. Engkén ba tawang di rasané. Nah, pokokné jani keneh nyi mapayas, mapayas. Karena ditu tiang nawang prinsip ternyata di mana kebahagiaan seorang wanita ketika dia mampu merawat diri dan mempercantik diri, itulah kebahagiaan wanita yang sesungguhnya. Makanya mapayas, Bu. Yakti, makanya nyén ibu-ibu bénjang, jeg mapayas. Yén tiang yakin niki ring Mumi Tani, ibu-ibu pasti mara tangi, pasti ka peken, Bu, nggih. Ka peken, nyakan, mara maan manus, banten saipan, ngurus panak, mara maan istirahat, ya kurang dia tan. Mara bangun, langsung meja rias, mapupur. Suud mapupur, mapensil alis, malipstik, mara ke kamar mandi, masugi. Nah, kéto semangat, yo. Makanya tiang kurang jani baang tiang, ulur tiang, panak jani harus diperhatikan. Anak-anak jani melian ya anak-anak pidan, ampura pisan. Niki ring bapak-bapak titiang, anak-anak jani coba bayangkan. Yén zaman pidan to ada sing anak-anak bani kéné. Karena apa? Bukan mereka yang salah, karena jani Gen Z melian. Yén zaman pidan aluh nguluk-nguluk, Bu. Panak titiang contoh pidan. Bel, dia tegar galang bel, musul jadi bel, kéto akhir ramo. Mu tegar jani ogo kétoang mu. Dek, galangnya ndak boleh didudukin, Dek, nanti busul jinnya. Masaut dia, kenapa bisa busul? Dari mana sumber busulnya? Bakteri apa yang dekat ke jinnya? Oh gitu. Tua-tua jani. Kenapa? Karena zaman pidan nak kangguang maan bapaang nasi. Kéwala ya lebih taat, lebih nurut ajak nak tua. Yén jani serba kaleng. Mara lekad, minuman susu kaleng, makanan kaleng, akal kelih keleng-keleng. Nyak kurenan tiang to ben to, dapet kurenan tiang kena hepatitis, sing nyidang nyunyuin, Bu. Panak tiang umur 1 hari sampai umur 5 tahun sing taén kena ASI. Apa kena? Susu sapi. Jani percis cara sapi. Ajak orto, "Dé, belajar dulu, Dé." "Dé, udah mandi, Dé?" Untung kan masaut. Angkala kéto. Yén zaman pidan kenapa nurut? Maan bapaang nasi. Kén apa kén dua? Oh, Bel. Hei? Ah, Bel, ah, Bel. Ah, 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 ah. Jangan, Bel. Itu dia pidan. Padahal mémén dia 3 hari sing masikat. Gitu, tapi nak jalan pidan. Yakti dong. Jalan, mau tegar jani panak kéné, Dé. Adé, adé, amah, Pak, gitu yo. Rago deh, amah. Makanya zaman pidan kenapa nak baang bapak nasi, banyak ni nutang. Makanya niki ring lanang-lanang, sang sapasira ja madué kurenan galak, élingang niki. Bendan ja rabin Pak Sirep kan ngerok niku. Kan ngacang gambe kecuhung ping telu, Pak. Nggih, yén bo kecuhung ping telu ben mani pasti boh, tapi ada idih yang besik, cingakan, beseken, besareh, ngepiten. Yén sing masaré kan kejo, payu Pak Gremek. Karena napi? Patuh cara ngebuh madan cicing. Angkala niki gugon duur jaman pidan kan kari éling asal ubet cicing to melék, semakin melék semakin ubet. Cara pertama napi? Deling penyingané. Sut deling penyingané, mu puasé. Sut mu puasé cak bungsaté. Kan teko cicing. Ketap nih. Ketap di Pertiwi, nunas panugrahan Ibu Pertiwi. Kenapa nunas panugrahan Ibu Pertiwi? Karena né kecuh teh sing ada lén Sang Hyang Scooby-Doo. Nah, serama. Oh, ketap niki. Iya pas ketap-ketap, kongko cing. Kenang dua cicing kok. Ketika ngang tuh kecuh. Cuh, iya kanti mencelep puas ke bungut cicing cek ingat dong nyinyak kedes kuping ya. Cek pasti buh cicing tuh. Tapi ada masih ide yang mesin. Debes pak ngecuhin. Ini orang bungut cok. Tondén, tondén, cungak. Ayo, dan kenapa tiang nawang tiang berkorban? Makanya gitu, nak perkembangan zaman, tapi yakti hari ini titiang merasa berbahagia, berbangga ada penabuh niki wau terbentuk niki, tapi ulang tahun ke kuda gitu. Mara terbentuk? Hah? Ini Chandra Ning Tias, Chandra Ning Tias. Boleh pindah apa? Hah? Ini cén ini bener nih. Ini catatan baru Chandra Ning Tias. Dia jadi Panji. Ané do né cén. Né masih. Eh, ibu banyak hijau ibu. Buat itu kemudian ini kamal. Ya, di barang. Oke. Agak hebat, salut. Nunas lagi udang sebenarnya selem apa batik? Eh, ini adi cara sekecak di dia. Oh, gelap. Dan juga mangkin adalah pengukuhan pengurus. Ketua dari SD Yohana Catur Eka Prasetya. Ketua mapesengan. Perlu sih tinggalin perhatian jangan sih ya. Sebenarnya ini sing udah mesu. Hah? Ini sing udah mesu. Panggil ci Chandra. Aduh, sejak mana ci ketua orang-orang gitu? Ketua sih orang bersedia. Apa? Orang bersedia. Si kawan ini. Nih, manggil adan ketua. Ketua. SD Yohana Catur Eka Prasetya, ketua, mapesengan Putu Pramansa Widaktaka. Ketua. Ya, salule. Encen nika ketua. Beda lagi. Oh, di belakang. Nih, nih, nih. Di belakang tuh Dewa Ratu maret 20 menit pergi no di belakang, Pak. Kenapa? Wah, belum besar. Angin. Kemudian wakil mapesengan I Gunung. Ini gunung. Ini IGN. Ini ada. Ibu Sura. Ini gunung, Ra. Mana di Mambonyol? IGN Batata gitu. IGN do. IGN do yang jalan gunung. Yang orang? Gusti Ngurah. Oke. Oh, berarti ané wali kota? Nyen, Gunung Gunung Jaya. Jaya. Oh, Gusti Ngurah. Gusti Ngurah, Gusti Ngurah, Bang. I Gusti Ngurah Agung Ditya Adi Wijaya, wakil. Oke. Kemudian untuk karawitan, I Putu Gedé Upa Dana. Upa artinya mendekatkan, dana artinya pipis, berarti mendekatkan pipis. Pipis. Nih, cén ada Upa Dana. Cén. Oh, iya. Ada nelpon, Cak. Jangan marah ya, nanti jangan dipotong. Kenapa disebutkan Putu Upa Dana? Upa Dana. Karena ada operasi méméknya hamil, saya dokter Upa Dana. Ini Upa Dana. Ini bagus Upa Dana. Limbu, cemagi. Oh, don menangan dia lahir, oh. Hah? Iya, kan? Oh, cingké orin. Cang jadi biang cang analisa. Kemudian niki di tari. Mapesengan Ni Madé Maura. Adi Maura. Mayura. Maura gitu. Maura Agustina. Berarti di Agustus lekad. Pasti betul. Yang mana? Nah, ini ya. Ini namanya itu. Ya. Agustus kamu lekad kan? Nah. Eh, zodiak kita sama. Aku Maret. Zodiak kita sama, tapi khodam kita berlainan. Ci khodam ci apa? Khodam sebelah Udayana. Di musim ngawang apa nih? Weh, makanya live nge TikTok sing tahu aja apa. Yang terus live. Di sini live. Iya, selain yang mati jangan. Live TikTok, bojog. Oh, bojog kan itu, kita ada TikTok. Oh ya, adi si gambar bojog, Pak Cicang. Cang ora bojog. Man, khodam deh, khodam. Khodam deh, ané menyertai hidup ci nyén, nyén. Penunggu hidup ci nyén. Oke, dah. Kemudian selanjutnya mapesengan Ni Nyoman Trisandia. Ada Trisandia. Ni Nyoman Tri. Tri Sukrinandana Arsani. Ni Nyoman Tri Sukma Arsani. Arsani, sani artinya seni. Seni, persembahan. Persembahan. Kemudian Ni Ketut Ayu Yulia Ratu Loro Kidul. Itu si Kidul nih. Yulia Ratu gitu aja ya. Ratu. Wangnya dong. Ini nodok pintu WC aja mara ternyata. Mara cang ngencoh gini sebenarnya. Tok, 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 tok. Kéngkén. Cina mara dodok nih. Kéngkén. Cang buka apa celananya? Ini buka. Ya, kae. Oh. Wah, iya, ci udah ci jorok. Dan dia nawang, ci cang ngomong tentang ratu, ci bareng orang buka. Bener dong, Ratu. Ratu Mas. Iya, Ratu Mas. Nah, ini ada Ratu Mas. Ya, negara nomor 9, rumah Ratu, no, ya. Apa? Ratu. Ni Ketut Ayu Yulia Ratu. Kéné ada-ada aja ni kéweh aja nyebut kan. Lantang. Ini lantang ini I Gusti Ngurah Agung Ditya Adi Wijaya lantang. Iya. Terus jumah adané Ni Putu Indira Ningsih Ningrum Ratnasari Kusumawati. Jadi kéweh nyebut di banjar. Kalau singkat adané kadang Putu Indira, bawan Tuin. Tuin. Bapaknya? Pak Tuin. Ibuné? Bu Tuin. Ada apa? Dong Tuin. Kakakné? Yén kanti sebut kan kita adan kakakné. Iya. Tuin biar tadi. Kau udah gelandangan dia. Bang, udah aneh. Gila, gila, gila. Tapi bisa Tuin lagi. Nah, orang kakakné gitu aja. Makanya kita yang zaman bidan alo-alo kayak ada. Iya. Gelah panak papat ada ini geledak, geleding, geleduk, gelebat. Kelentang, kelenting, kelentung, kelentong. Kejar, kecil, kecur, kecor. Kutak, katik, kotek, ka. Dia orang dia lekat ada, ada, ada. Ada orang, ada orang. Ada lekat? Lekat dia ada orang. Kutak, katik, kotek, ka. Apa? Katak. Apa katanya? Oh. Ih, otak si jorok. Man. Lah, empat ini. Kéngkén dong. Ngigel. Né segegong. Apa sebenarnya ada? Panji Kinara Loka. Ané né, cé. Oh, né pertama. Oh, do né mara terbangun, né Panji Kinara Loka. Oke, Ida nunas ring segegong Panji. Kuning. Apa? Panji kuning. Sing Panji kuning. Pulang kampung lagu nih, Sing lén. Panji Kinara Loka. Panji Kinara Loka. Panji artiné satria. Panji adalah salah satu raja yang ada dalam anak hidup muda. Iya. Di dalam kidung. Benar ya. Cerita kadang-kadang pengabuhan Panji gitu. Panji. Kinara. Kinara itu kinara, kira-kira bagaimana? Kinara, Panji, Kinara. Adi bisa lekat sih di Mengwi, nah. Karena yang selekat di Gianyar. Mani singgah masih ke Gianyar, cetik cek nasi. Apa? Cetik cek nasi. Cang biasa sama cetik. Ngudiang ci wani macetik bangga lo ci. Cetik babi, cetik sapi, cetik ayam. Ke setik to. Setik. Ya setik ini sama 60, 60 ada. Oh, sing tawang. Oh, sing tawang. Lajin. Benar, bukan orang lajin. Ini melah wantil mana wangi. Nah, badung dong. Nah, Surya aja. Lewat ci ke Gianyar menipu nah. Cang lah cang wantilan kumat tunjangan. Oh, liu aja mesti dia wantil juga. Coba. Kati mana, mana ibah kacang itu. Oh, ibah mana kan tunjangan saja. Sing gitu, Bel, sing gitu. Ini adalah apresiasi dari Guru Wisesa yang melihat anu madan tempat-tempat yang Ini kalau Bupati Bares. Enggak dong, Bupati Jore lah Bares. Ini maksudnya ngomong. Saya ada maksud apa? Kenapa? Bares? Ya, karena ada yang beri gitu. Yang saya ada diberi, apa baresan? Nah, kalau sudah beres, semuanya beres. GWS dong. GWS apa? Jadi kayak Ya kecucuk kunci. Lebih dan GWS jadi kayak CGT. CGT maksudnya. Salah, Pak, salah, Pak. GWS jadi kayak itu. Bungut ci maluan bisa ngora pada ke benar. Tadi deh. Wantilan baru, Le. 1 tahun, udah 1 tahun ngibur ya? Lebih, kok. Hah? Lebih, kok. Onen 1 tahun. Nah, lebih, kok. Nah, tahun, 1 tahun lebih 2 jam, 6 jam. Cek beribet sih lemo nih, Pak. Cek beribet nih, Bos. Wah, sing lapo beribet nih, Bos. Dan wah, sing lapo, sing ngurus, sing tiwas nektek nasinya. Nyebang bunyi gitu. Jangan baca nasi. Beli Nyoman. Beli Nyoman sayang gitu nah. Beli Nyoman. Ini gede itu, ada yang ngetren jadi itu. Beli Nyoman. Sayang, selagi beli mah gagal. Tiang doakan beli Komang idang mayah utang. Ada mancing gending. Nah, itu ingat siapa? Nih, kalau boy. Ingatan Bali, tresna butuh memeri. Mone, mone hebat, bumi ci ada nak limo cereci. Saya bukan nak mula dua benda, ada kurang, ada lebih, ada nih sing bisa, ada bisa. Iya. Nih, wantilan nih, makanya kan nanti gede-gede apa? Nih, jadi apa nggak sih, Mang? Apa ngelarang wantilan ngidang berdiri? Karena persatuan yang badan pemimpin dan masyarakat menjadi kesatuan bakal ngidang yang wantil semegah nih, kita hebat ini, kita wajib. Kenapa bisa wantilan ini berdiri? Karena masyarakat dan pemimpin. Nyien nyai kalian ke wantilan ini? Masyarakat pemimpin. Sing. Nyien. Tukang, eh. Yang sing tukang, eh, itu sing perangkat. Jin cang. Semak itu bahasa. Itu sing mungkin cang-cang sangat anti dengan jet-jet seperti itu. Nah, ini biasanya nih, di, Cai Wijil. Cai Wijil. Adikku sayang. Aku cinta kamu. Wijil bagus. Adikku sayang. Aku sangat cinta kamu. Cicing cai. Cicing cai. Brengsek cai. Ini orang cicing. Ih. Terima kasih banyak. Terima kasih. Luwung kan cicing ngenci lu. Ih. Dija hebat cicing, cicing ngelah Dwi ane madan. Apa adané Dwi Pramana? Nah. Manusa ngelah Tri Pramana. Oh, busan. Ane cicing aja cicing orang. Yang sih. Yang cicing. Karena iya apa rabies? Apa? Rabies apa? Sing anu, Inggih. Udah, tapi orang sini ngapa rabies? Dia cang banding aja buron, nu hebat. Engkén? Luung kan buroné lu. Dija orang di luung. Man, cara jadi ya, cara ada yadnya, rikala ada madan macaru, apa anggon? Siap. Selain yang siap. Bébék. Selain yang siap, apa nih? Cicing. Cicing apa tuh? Buron. Man, udah senci yang mau caru. Luung ya. Iya. Bener banget kelapa minah tadi masuk. Cang nu hebat Latri Permana, cang dadi apa, cang dadi hidup, eh? Iya. Cang kau dadi pejabat ngidang, dadi pragina ngidang, dadi madan apa, dadi sulih ngidang, dadi mangku ngidang, dadi apa, jago ngidang, kontraktor ngidang. Ngidang. Inggih. Man, cara Cina, dia mati ya, udah Cina ada. Besik. Ini ada, ada. Mayat? Mayat siapa ini? Mayat Bapak Topeng. Siapa yang meninggal ini? Bapak Topeng sudah meninggal. Min cara buron apa masih jodoh? Siap. Ya siapa ini? Dia mati, liu udah ada. Dija liu? Mutlak. Kasih apa namanya? Racikan. Racikan ayam goreng. Pangangé tadi. Ayam panggang. Ayam panggang. Apa betutu tadi? Ayam betutu. Apa teriyaki tadi? Ayam teriyaki. Apa dimati ya liu? Melah ada pada buronan, Pak. Kuncinya di dalam. Yang meninggal adalah Bapak Topeng. Ini adalah mayatnya Bapak Topeng. Enggak sih. Masa ada tompel ayam bakar? Enggak sih. Nggih, rezeki lah keluarga gedé itu lagi. Ajak anak ci mulih kok. Masih peduli. Lah, sangat, dong. Sangat. Gedé aja bagi. Kok ngejawalin ini gedé, gedé. Makanya dadi sing gitu. Waduh, apa ini mau buron? Apa ini manusia? Yén sing ada mau buron, kayaknya manusia udah hidup. Nah, nah, gitu. Ini pesan, bukan pesan. Hidup ini bukan masalah menang dan kalah. Hidup ini. Bukannya kalah, beda boleh. Nah, nah, nanti ada sing boleh. Nah. Hei, gal, Bang, ye. Nah. Kalau cing gal. Wah, cing gal. Iya. Cing gampang dia pada lu kalau misalnya, cing gampang bener. Eh, segegong baju tengkorak. Kena pas aja nih, Bang. Ring segegong, kirana. Panji kinara loka, silakan motor ke sana. Panji kinara loka. Banyak. Banyak Bano, Bano Warga, Kecamatan Mengwi, Perdagangan Mengwi, Kabupaten Mengwi. Pringket Gadon. Saya banget. Ya, ci macam-macam. Apa? Ngising Batu Raka, ci bungkat kena ci bandingun. Ini ada. Raka. Ujung mana? Kone putih. Apa? Ini putih orang kira gana. Nah. Eh, kalau bagi. Nah, aku nanya. Nas ring segegong, gamelan kunci niki, nggih. Niki mudian sebenarnya gaé. Nah, nah. Coba benyah lek ati. Itu kreativitas ini pegawai. Sekarang apa nih? Jani bringkitné jadi sing munggah. Di bringkit sing ada ngadep jaran, ngadep samping. Ngadep jaran dia. Nah, belum sini. Nyén lebang plégen ini. Ayo. Ci nyén apa? Nyeting udah kan? Udah kan? Oh. Cang nyén nyum. Ci nyén apa? Eh. Nyén apa? Eh. Blega. Nyak, kita bicara blega. Sing nyén apa? Aduh, aduh, ya itu betano. Nyak, kita belum mau jelek gini. Aku yang, aduh. Eh, takon apa yang mémé? Tadi cang ini lekad nih. Lajin, boy. Jelek menurut pandangan cie. Ah. Tapi hanya orang dosa lah yang melihat wajahku jelek. Wih, yén nak berdosa, tebo jelek jeneng. Jelek, jadi yang sing berdosa? Ya, yang itu jelek. Eh, desa apa dari Lebak? Eh, dah balik bantil lu, dia pusah. Sah, sah, sok. Ah, sok. Sok, ni cening, naik. Apa? Cening. Dah. Ah, gedé, dah. Yang sok ceningan. Gedéan kuda yang cening itu lagi, ya? Apa? Bakul ada. Ilmu sing ngerti ya? Oh, sing tahu aja. Lah, apa artinya dia? Apa gelarnya? Lah, lah. Malu. Malu, malu. Men yang durene jit. Tadi dia malu, malu. Shy, shy. Di sampingnya Kalimantan. Apa dong? Maluku. Eh, main. Eh, mone tinggal nang pendamping masyarakat, eh. Nih gabungan empat pemuda. Anggala peseng nih Catur Eko Prasatya. Itu ada nih pada wangi. Catur artinya empat. Eko satu. Prasatya. Lebih ya. Catur. Empat. Eko. Satu. Satu tambah empat. Satu tambah empat. Lima. Lima kurang satu. Empat. Empat tambah dua. Enam. Ada enam, ya. Empat tambah dua. Iya benar, biar enam. Eh. Menguda. Lima tambah satu. Tuh benar. Bukan benar ini tuh. Don. Tujuh tambah dua. Sembilan. Benar. Itu kayo, Rin. Udah. Ya. Tujuh tambah dua. Tujuh tambah dua. Delapan tambah satu. Iya. Benar. Masalahnya apa? Sini ada masalah. Nah, yang C tujuh tambah dua, udah. Hah? Tujuh tambah dua, udah. 10. Ada 10. Kurang satu. Nah. Oke, tuh. Pengalian. Makanya Prasetya. Pancakasa. Apa? Ya, ya. Saya nggak dapat sih, dia campur sih. Karuan sing, karuan sing gulem hujan, no, asal hujan pasti gulem. Sing bertakon. Jangan bertakon, Prasetya ini. Nah, katanya yang untuk orang aja anak. Karena sing lawanan. Eh? Karena sing lawanan. Nah. Uji, baik. Siapa dong dipertakon? pertanyaan yang memunculkan suatu umbul. Awan. Kenapa munyi ya? Eh, Prasetya ada artinya janji. Catur Eka Prasetya. Yang empat berjanji menjadi satu. Né adané Catur Eka Prasetya apa nak wanci? Makanya né adalah Apa yang dijanjikan? Sing bekenal wanci. Apa? Menjanji apa? Tanyakan kepada ketua pemuda. Menci nawang. Nah, dia cang kalau pemuda. Eh, dini catur apa banjar, Pak? Pak. Ada di mana Panca Warna, Panca Jaya, Panca Dharma. Dharma, Panca Panca Warna. Awan. Apa? Panca Warga, Panca Dharma, Panca Dharma. Panca Yadnya. Oh, Panca Wali Karma lah, apa bensin? Ya, ya, siapa nih? Panca Warga, Panca Jaya, Panca Yasa, Panca Dharma. Tuh, Pak, tuh menjadi satu kesatuan. Tuh, malah disebut Citu. Citu. Empat dijadikan satu, muncullah artinya kesatuan yang jitu. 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 Aduh, pisang, Ji. Yé, masing-masing ada. Kok ada kebanyakan? Kalau biar kebanyakan jitu. Jitu. Ya, kependekan, eh. Kecuh aja bungut Cina. Nah, karena jam posik jauh kan. Tanggung mana saya? Aduh, puas, aduh, ya mau, adi pasrah kéné. Hidup memang pasrah. Nah, jitu. JITU. J. Nian, Bo. Sumping waluh. Jitu, J. J, jeli mendata potensi yang ada sesuai dengan perkembangan zaman kekinian. Eh, ternyata bisa ya. I. Inovasi dalam semua yang dikelola agar memang mewujudkan keindahan seperti Balai Bandiran ini. T. Tekun mengecek ke bawah setiap acara apa benar terealisasi apa belum. U. Ulet bekerja untuk kesuksesan kita semua, Catur Eka Prasetya. Eh, ternyata ya dua kayak kebanyakan, berarti itu jitu. Iya. Ketika dia menjadi jitu akan menjadi prima. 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 P. P. Oke. P, profesional dalam dunia kekinian. Untuk menunjukkan jati diri itu bisa nggak mengelola diri kita. R. Responsibel, bertanggung jawab terhadap kinerja yang diberikan. I. Inovasi segala lini, tetap inovasi agar pembaruan tetap bisa kita laksanakan. M. Motivasi, memberi motivasi kepada anak-anak generasi muda yang melanjutkan. A. Aware, kepedulian bersama, kita lanjut bersambung. Bersambung. B. Apa sih gulam hujan? B. B, berani kita bersatu karena kita kompak dan semangat. E. Elegenisitas kita jaga agar tetap menunjukkan elegan kita sebagai generasi muda. R. Apa? R. Rasio kita pakai setiap melaksanakan tugas. S. Selektif kita dalam melakukan hal-hal yang masuk dalam adat kita. A. Akan tetapi kalau hal itu tidak terjadi akan sia-sia. M. Mari kita bersama-sama bergandengan tangan untuk menuju desa yang tercinta. B. B, B. B, bersambung B. B. A. Biarkan sesuatu berkembang, biarkan sesuatu berubah, karena perubahan itu adalah abadi. U. U, untuk siapa lagi kalau untuk kita, Catur Eka Prasetya. N. N, N, nalar kita gunakan setiap akan melakukan sesuatu bersama, maka akan muncul sesuatu yang artinya selalu kita ke mana-mana berbekalkan duit. G. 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 Gemah ripah loh jinawi. Gemah ripah loh jinawi. G. Tepuk kan buku Cina. Nyang, singkat, dong, baru jago. Tadi pedes ini. Saya cuma pepeleng nasa. sing ngawag-ngawag. Yén raga ngawag-ngawag, nak raos bisa ngomong madan nekang timpal, raos bisa nekang musuh, raos bisa nekang madan mati. Mati, MATI, M. Manakala kita akan kembali ke alam sana, niscaya beliau akan menerima sesuai dengan pahala kita. Akan tetapi kalau apa yang kita lakukan di dunia yang fana ini akan mengakibatkan dampaknya di sana. T. T. Nah, tenang kan, Ci. T, tepati segala sesuatu sesuai dengan apa kehidupan yang kamu jalani. I. I, ingat baik-baik, karma pala itu tetap berjalan. Berjalan. B. B kan burungnya. Terus gitu, ya. Ya, gitu, anjing. Ke mana-mana kita selalu berbekalkan duit, DUIT. Oh, Ben. B. DUIT. D. Doa. U. Usaha. I. Iman. T. Takwa ke hadapan Ida Sang Hyang Widhi Wasa Astungkara Micaya. Oh, dua, ya. Untungnya, untungnya. Itu makan menjadi bagus. BAGUS. B. Bes. A. Apa? G. Yes. U. Yes, setuju, yes. Setuju. S. Setuju. Iya, iya. Ya, kéné lemo dua bahasa. Jadi kéné carane. Cici itu. Ci kéné, ci dini. Cang bahasa Indonesia, ci bahasa Inggris, ci bahasa Mandarin. Ci belum ci ngomong. Cang bahasa Indonesia, bahasa Inggris, bahasa Mandarin. Oke. Nah, Om Swastiastu. Om Swastiastu. Selamat malam dan selamat datang kami ucapkan kepada seluruh undangan yang hadir pada malam hari ini. Good evening, welcome. I would like to say thank you very much for all the guests. Cina, ya? Bahasa Cina, ada Mandarin. Apa artinya? Pada malam hari ini, kami dari Gelondong Mas mengucapkan banyak terima kasih atas undangan yang diberikan kepada kami, dan semoga acara ini berjalan dengan lancar. At this point, we would like to say thank you very much to invite our group and to perform in this ceremony. Bahasa Cina. Artinya apa? Dan malam hari ini luar biasa sekali karena apa? Kami bisa menyaksikan empat pemuda yang bergabung menjadi satu dan melahirkan seni budaya yang luar biasa. This film is very powerful. It is a special event. It's good for the young generation here in Kupang. It's one before a young generation be one and the biggest power in Kupang. So, but also it's very good to, yes. Bahasa Cina, Mandarin. Bahasa Cina apa? Bahasa Cina apa? Tingtapur, tingtapur. Dunia orang. Cang orang seni budaya. Nah, dengan Catur Eka Prasetya. Betul, men seni budaya, adi bisa kéto. Mewujudkan seni budaya, seni budaya. Hah? Tangting, tampur, tangting. Itu kan seni pertunjukan. Ada dalam sub seni budaya, kan? Berarti kan Oh, bahasa Cina nih. Cina, tiang, tawe, tangting, tampur, tangting. Yén kéné, tawang jani Cina uli pengadangan saja. Nantong nangsin, pada Cina wang barang bangsu Cina. Nantong nangsin, nantong. Oke. Nak kawin dengan nak lone. Iya. Ringgit. Ngigel boleh. Apa? Ngigel. Ya. Si. Barang mulai malu. Penabuh malu bareng sini. Nah.